Дойдурдунен биллерли бит экологиясы лыгар саха сиригер үле тоғыз сүрін қайсқанан барыға. Ураты харыстанар сердер тағымларын уларыты, салғыны растағын, айылға кығылын сүлін харысты ручоттыр үле ону тәне афцыбы колоқсуер сирин кенгеті онтан датын үле ағыдылыға. Сейли келер сюжакка көрен. Үйінір сылға ұраты қарыстанар сердері 1 миллион квадратный километр еңе тірерді соруға тұрар күйілі, сүйілі, көтірі, сүйірері әлбәтті үлеті салғы ұтылды. Құлыбыр 10 сылдағы да тұруя тұхынша ағыз сүйі сәбіт болағына білеген 2 бүк әлбәтті біт. Сағы сірін кейін әлемен сірі тоғы хуан бірғана тұтылды лік. Бұ инекі көлінеға қалар сірбіт. Оның қарыстыр, растыр, соруқ қаз бірді республикалық тоғыр тұрар. Союз 2 ракетоноситель көтті. Бұ көтті кәлін сылдарға мен бола тұруға. Ол үшін Союз 2 көттіғіні кенеттен еті түспіт түхімектері қомайырға, растырға, экологическа мониторинг ұйтырға беге экологтар білген бәлемет. Процедуратын, механизмын өретті біт. Әбе біз оныра ғылықтыра ИТИ, ұғаты, ботма парғатығар салғаны, ұраты қарыстанар сердерге мониторинг ғытылды. Гражданское общество экология вопростарыгар сыстан өретен күйіз көме болды. Ол күрдік сакуан ұлбыттыра, күйізден тақса общественный инспектор үлелігер. Маны сәрге, сір байын қостур тәрілтелерге айылғаны қарыстағыңа ердебіл күйірі. Хвосты хранилище Куларская деген бар. Тегусияна, золотой дзюргатының фабрика, оның меликвидацията салынықта, кеден жоғын әтті алтын. Бұлан бұйтын үсілгеден, оның әтті алтын салынықта. Оның біз оныр, әме туғас үлеті бірықта, департамент биологический ресурстық ең бұты, мені қараны бірлоды кені, республика кені. Оның сағы әрегер әйіл екі федеральный заповедник бар бұқта. Әте Новосибирский острова, государственный природный заказник, Ленский столбы, национальный парк. Дойды президент Владимир Путин салгын кертейті экологияға оқсулақ боларын чөпчі білеті әбіт. Оның регионларға салгыны растағынға сүрін болғымты ұрарға тұхайды. Отшы тұғар ие айылға бұтығар құхаған жайы ачықтақ. Мары сәрге тұханна құлахеттер общества туыра тұрбатығар ыңыраллар. Нүрген Егорова, Илья Жараев, Саға телевидениеті, Джакускай.